Well, ini obat batuk gue nih, lagi mau gue videoin biar gue inget nanti ke depan kalau sakit lagi atau apa harus beli obat apa. Dua ini kita kesampingan dulu ya. Karena ini nggak tahu mereknya apa, udah di packaging gitu. Tapi yang pasti ini obat yang putih ini katanya obat radang. Ini mereknya apa sih? Mereknya M apa? MPS apa ya? Ntar lah kita kasih lihat dulu ya. Ini belakangan. Ini obat radang. Ini karena tulang belikat gue lagi sakit. Ini obat nyeri. Obat biasa lah, mungkin ini paracetamol atau ibuprofen kalau nggak salah ya, yang buat apa sakit ya. Pokoknya ini obat nyeri lah, nggak harus dihabiskan. Ini juga nggak harus dihabiskan. Terus ini harus dihabiskan antibiotiknya ya. Antibiotiknya gimana sih gue baca ya? Ciprofloxacin HCI 500 gram. Ini antibiotik harus dihabiskan. Lalu ini obat buat flu-nya, Molex flu. Ini tidak harus dihabiskan. Kalau udah berhenti udah sembuh, stop aja. Lalu ini obat batuk. Ini obat batuknya nih. Ini juga harus ini tidak harus dihabiskan. Tadi gue dikasih 50 gram, cuman gue bilang gue biasa kan kalau batuk tuh pasti jarang sembuh duluan. Biasanya tuh obat udah habis pun masih sakit gitu. Terus sama dia dinaikin dosisnya jadi 100 gram. Miligram ya. Jadi ini obat batuk, ini antibiotik, ini obat flu, ini obat radang. Ini gue selalu dikasih ini nih, cuman gak tau ini brandnya apa sih. Coba kita keluarin satu ya. Semua dosisnya 3x1. Susah ya. Coba gue pakai sebentar gue pakai wide angle deh. Ultra wide. Gue nyalain lampu dulu. Nah ini dia ya. Tipenya apa nih mereknya? ETA belakangnya MPS ya. ETA MPS 4 ya. Ya gitulah pokoknya. Jadi udah kita dulu. Yang ini coba kita lihat ya, iseng ini ada mereknya nggak ini? Ini sih biasa sih, obat anti nyeri aja. Ini nggak ada mereknya juga. Ya nggak tau lah, yang ngerti yang ngerti brand-brand obat mungkin tahu yang lihat lambang ini ya. Jadi udah gitu dulu dan oke, bye.